Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne namai keriekeu zie 25, tingkum 2025, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam Kaliabor District Bamuni Pathar ge pekeuting kechum sotime ne hedui kahebabe ziegene hedui tew ra hangge ngga ze kelak 300 riagumme lunghereu sang ze la lei ze kacheu lei. Zaine North East State Meghalaya ge Meghalaya gu government ne tettibe keriekeu zie 23 mai ge kamneube meru narcotic drugs zaine psychotropic substances pemi crore 53 ze lakh 86 mi riagumbe tewkansia de lei ze acheu de lei. High level zaine district level drugs disposal committee menai Meghalaya Policeme je Chief Minister Conrad K Sangma ne ngau lu ze Star Cement Ltd, Lumshnong, East Jaintia Hills District ge operation tew de lei, zai chigene crore 53 ze lakh 86 mi riagumbe tew ze kamneube meru drugs nimpat de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Cachar ge Assam Police sipaipeu Assistant Sub Inspector SI kau milung kanggibe herarit lokat gene heart attack deitau ze chai di de lei ze acheu lei. Kakleube patbe ze tettibe bamai tingmuî ge lei, zai Assistant Sub Inspector SI gu posting ze Tarapur Police Outpost Silchar ge lei ze kacheu lei. Zaine Arunachal Pradesh State gu Chief Minister Pema Khandu ne sa ze Naga Tibet ge Chiname ne hedui dangkang guabe 60,000 MW dam kateleube pangpat lei dizai na Arunachal Pradesh State benai Assam zaine Bangladesh du tew nsia gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram kereime security forces sipaime ramme ne Manipur Thoubal District pebâm kechâm châm ge nzikum tingkum 2024 kum ge operation tewbe gene hênamkiangna sipai mina hang 64me je nîm chang lei ze acheu, zai herei mro ge gimi 1158 lupat chang lei ze kacheu de lei, zai chipau ruage gimi chîbe bei zaine bomb ramme du lei ze sa lei. Zaine Assam ge mpeumi mina hang medaime ne Muslimme leisiname class 8 ge kaktei kau ze nchichine Jai Shri Ram sa ra hangge rang gai bei ze sa mak bei dege tewkeleu beibe ziegene policeme ne nîm ni de lei ze acheu de lei. Kakleube patbe ze nursing school ge lei ze sa lei, Chandrapur area of Silchar District Headquarters, Cachar District ge. Zaine Assam Dibrugarh District ge nchunai keriekeu zie 26 ntak mai ge Republic Day kahangibe peluî yibe benai desi yibe gene ngi chî le ra hanggene kereime sipai kai ntip sang ze la lei ze kacheu de lei. Tingmuî ge patrolling tew zaine tingna ge checking tew ze zai chirunne mak ze mâ mâ point kesangbe du saukeu mak ze pireking ze nting sang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Republic Day ngi ra hanggene nting ze gari ramme checking tewbe gene Merapani Assam gene anui Nagame mpeumi mina hangkat je nîm de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze Merapani gene Nagaland tatbe gari gene nîm lei, zai pe dagene 22 caliber pistol Italianme ne teleupatbe nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zaine nzenai keriekeu zie 24 rimai tingmuî mui ding hige Assam ge zaine North East State ge state bam kechâm châm ge getei peranchibe 4.8 magnitude wang lei ze kacheu lei. Getei wangbe gene mâ mâ tew kansiabe ramme zaine ziemmename dage kahereube wang ba ngga lei ze kacheu de lei. Zai tettibe summai tingmuî ge du Manipur ge du wang lei ze kacheu lei. 4.3 magnitude. Pherzawl District, Manipur ge Assam benai Mizoram je hênamrai tewbe bam ge. Zaine Manipur ge Thoubal benai Imphal West District be bam kechâm châm ge security forces sipaime ramme ne operation tewbe tâtewbe gene mina hangchum hênamkiangna sipaime je nîm de lei ze kacheu de lei, zai chipau ruage mina hangna active members Kangleipak Communist Party, PWG gene lei ze kacheu de lei. Zaine Bollywood ge keliangchibepeu zaine actor Rajpal Yadav je lungkeubepeu Naurang Yadav, zenai keriekeu zie 24 rimai tingchua gene pa keringbe sau gai de lei ze kacheu de lei. Pa kanrabe gene i pat lak ti ze pechu AIIMS Hospital Delhi ge admit tew gai de lei, zai chigene chai du chai di de lei ze kacheu lei. Zaine heramrai kereime Border Security Force, BSF sipaime ne Bangladesh kau mina hangserukme je Meghalaya East Jaintia Hills gene nîm lei ze kacheu lei. Zaine Assam Guwahati Railway Station ge tettibe bam mai tingmuî ge Railway Protection Force, RPFme benai Narcotics Control Bureau, NCBme ne tew ze kamneube meru drugs zuame mpuimi mina hangkat je nîm de lei ze kacheu de lei. Pe dagene tew ze kamneube meru drugs nîm patbe pemi lak riaksena ze kena miria gum gu lei ze sa lei. Zaine Manipur benai Assam gu borders heramrai ge ’nzenai keriekeu zie 24 rimai ge Indian Army bam benai Manipur Police sipaime ramme ne hero lu ze operation tewbe gene hereime ru gekie, gimi, pechî zaine bomb ramme lupat de lei ze kacheu de lei hênam gene. Zaine Assam Dima Hasao District gu weather report, namai keriekeu zie 25, kam mai ge Assam Dima Hasao District ge ting yi gu lei ze kacheu de lei. Temperature ze 23 degree Celsius riâ hangchang gu lei ze sa lei, zai tingkai du 11 kmph riâ gui gu lei ze kacheu lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.